ยังไม่มีไลฟ์บินอีกรอบที่แล้วไลฟ์อยู่บินอยู่ไม่ดูดิแดงนะไป Okay, X. What do you want to do now? I want to play something everything so when I want Mac downนี่ยึดได้เดียวนี่มากไม่ไม่อยากนี่ตัวเป็นคลิปเออชื่อไม่วางมันไม่เจอมั้งยอดเป็นแค่ด่านเฉยตียิบโตแบบยึดยอดตัววัน How's the shot, Larry? Get what you want? This 959 is incredible, iconic, but something is not quite right. Oh hey, I'm Larry Chen. Thanks for showing up. I gotta shoot this Porsche and get it back to the owner. But this location,
The light. ว้าว along the way. I got a list of cars to shoot for a feature, starting with this awesome Porsche 959, the rally car with supercar DNA, that iconic silhouette. It's the perfect place to start, but we need to do it justice. So we got cars, Keiko is handling the locations, and I need a solid, reliable driver, and I know for May you have a photographer's eye. Hate to sound like a broken record, but the light, I'm feeling we need way more epic. Perfect. Now, back in the day, car magazines were the only place to see the latest builds without being there. In Japan, with its history of car culture, these magazines reign supreme. They have prestige. None more than Moto Auto magazine. Their magazines can define car culture. Every edition is pored over, every photograph adored. Getting the cover on Moto Auto, there's no bigger prize. When the editor called me for a feature, I dropped everything and I grabbed my camera bag. I'm totally in over my head, and I need to deliver. So welcome to the team. Keiko, how's the search going? Well, I got sidetracked looking at cats, but then remembered the perfect spot. Head back and I'll take you there. Perfect? Well, I'll hold you to that. See you soon. I don't think we have time to stand and talk. So, shall we? Hustle? Music to my ears. Follow me. Keiko, this perfect spot? So being someone that loves a like, my most liked photo was at this beach. Just a short way from here. Sun, sea, sand, and cars all in frame. Sounds great. I'm in. Lead the way. Beach. This is the place. Let's go a bit further along. Around about here? Keiko, this spot is incredible.เฮ้ยผมก็ถ่ายทะเลทรายทะเลให้แล้วนะเฮ้ยหรือชายหาดวะ ดูนี่เราไม่เห็นไหมไม่ติดตรงนี้ไม่ชัดเหรอ
Okay, park up and start shooting. Use that light to get something inspirational. That ended up just right. Sometimes you have to try something else. Good enough for Moto Auto? More than good enough. This is a great start, team. I'll get this sent off and see you for the next one. That's the winner. The light was perfect. Job well done. I was at a car meet chatting with the owner of this Mugen tuned 1984 Mark I Honda CRX. This is a legendary Japanese car. They jumped at the chance to get their pride and joy featured in Moto Auto, but I need it back at Daikoku ASAP. Perfect. We can get our shot, then check out the other cars. Oh, for sure. I'll take a couple hundred photos easy. So, the plan. There's a bridge near Daikoku. We blast onto it and get a shot of the car moving at speed. Simple. Effective. Right? So let's head out. เฉพาะคนจริงๆกับเขาได้เนี่ยเฉพาะ This shot almost takes itself. You can't go wrong. Exactly. This Mugen CRX is super rare. Capturing the iconic body kit with those cool retro wheels, it will be a hit with Moto Auto and an awesome tribute for the owner. You know why car meets are so cool? You can show off your car if you have one. If you don't, take a camera. Everyone loves taking pictures of cars. Call me out of touch, but I only have a film camera. I love it though. Something about film that hits different. You're not wrong. I love to shoot on film. It's so satisfying to fill a whole roll with nothing but bangers. That's a challenge. ชื่ออะไรว่าเซเลอร์พีแม่งเรียบร้อย No แล้วแหละ better คน place นึง than เลย a car meet to get those มี keepers. ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยด้วย Snapping away, talking cars and cameras. Take whatever you have. Phone, film, digital, disposable, all different mediums. The next big photographer is out there at a parking area right now, starter camera in hand. Okay, Daikoku is just up ahead.
Okay, we want to match our speed, and you can try slowing your shutter down to show more movement while still controlling the shot. So, foot to the floor? Yeah, floor it. The bridge is โอเคอันนี้ไม่ได้ close. Gotta hit 90 in the zone I've marked on the map. ไป All right, get the CRX up to speed. Aiขับรถมีเป็น Team, that was a job well done. I'll get this shot over to the editor. I'm working on our next location. Give me a bit of time and I'll have something special. No doubt. See you both soon. บนอะไรครับบนอะไรครับเวทเก็บมาชิปเมนต์เด็กไม่เป็นครับ เด็กไม่เป็น Great. ไม่รู้ Work. Can't wait to see the final edit. ไม่ได้ดีเลยรู้สึกว่าตอนหาภาพผมไม่ได้ดิบเลยเนี่ยถ้าจะดิบจริงๆมันต้องไปไหนวะตรงโซนนี้มั้งไม่ใช่เดี๋ยวนะสะพานหมูอยู่ไหนสะพานหมูตรงนี้เนี่ยแต่ยังไม่ได้เรื่องเลยการดิบระดับปานและฝีมือดิบระดับปานกลางดิบไม่เป็น งั้นขอตีลังกาเพราะอันนี้ง่ายเลยตีลังกาเนี่ย จะจุดไหนตีลังกาได้ทุกจุดเลยแหละเอาตรงๆนะไม่ผิดจุดเรื่องนี้อืม
งงเว้ยเส้นทางถนนแต่ละเส้นมีที่พาเขายกขึ้นไฮเวย์ได้ไงวะได้หรือโมเฮ้ยแม่งได้เฉยวะพาเขายกขึ้นไฮเวย์ ลงจะมาแบบสวยๆปักลงเลยไม่ถ่ายหรอเราเลิกเล่นกันเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นทำเพชรทำงานไปเลยละทำเพชรกันจะดิ้นหรือจะตีลังกาเล่นมันเราจะทำอะไรกันถ้ามีเพื่อนเล่นด้วย Moto Auto are loving the content, ให้คนเดียว but I want to take it up another ให้คน level. เดียวทำเพชรอยู่ A car naturally wants to be planted to the ground unless it's a 1969 Dodge Charger RT. A car I'm sure we've all seen flying through the air, right? Once or twice. Though, I'm seeing some pretty heavy rain clouds. Hold off? No, we use it to our advantage. Added drama. Keiko, you still have those stunt ramps? I never leave home without them. Okay, great. Then we have a plan. ครับว่างหรือยังไง I'm gonna need you to be brave for this one. A moody sky and some rain can change an image significantly. Sometimes, though, it's the right vibe. I hope your camera is waterproof. Don't worry, I've got it covered. Sorry, bad joke. Here's the thing, the car will be in the air for 1-2 seconds max. So if I'm setting up a shot like this, I'd go for burst mode on the camera, firing off 20 shots before it even hits the ground. What people often don't know is there is a real cult following for American muscle in the car scene over here. They make a real statement on Japanese roads. Maybe it'll make the cover. Maybe. Let me think it over. The cover shot is the main event, so it needs to be perfect. For this shot, we want to get that car launched into the air as high and as far as possible. We are selling drama and maybe a little danger. Don't worry, there's no real danger. Is there, Keiko? No, none at all. Set these ramps up and tested them myself. And look, I'm mostly fine. Okay, get airborne. We want to snap at the very peak of the jump. Honestly, not an easy one to pull off, and I know I was asking a lot from both of you. What? You realize how fun that was, right? All right, well, the bar has been set. Let's see what else we can come up with. Catch you soon.
That's what we want. Get the perfect capture and get back with time to spare. ที่ทำเควสเอา Moto Auto was blown away by our เอ้ย last อายุ shot, ที่อยู่ but แต่ now we're gonna go back down to earth for this one. And you know what really จะได้ pops เป็น on พัน film? กันเท่าไหร่ I got it. Drifting. Exactly, and I have the perfect drift machine for the job. This Mazda RX-7. And just check out that awesome Mazda Speed Aero kit. Keiko, we have a drift car. You got a location for us? Of course, I have the perfect spot. But, this car needs to be back 10 minutes ago. The owner is asking. All right, let's be speedy and get the shot. Keiko, I need you to buy us some time. We'll go as fast as we can. ทำไมถึงพลาดแค่ขับปกติมันเป็นกระพริบได้ตลอดเวลาเลยเนาะเนี่ยขับปกตินะเฮ้ย This shot is about capturing the detail through the tire smoke and dust. Try to find those pop-up headlights or the unmistakable rear taillights in your frame. Focusing on parts that just scream RX-7 will make the edit shine. Okay, I told the owner we're just wrapping up. Which is not strictly not true. All right, Keiko, good job. One thing about the dust, it likes to get in the camera and there's nothing worse than sensor dust. That's why I tape up my camera body and lenses. I was gonna ask, but it makes sense. You have to look after your kit. If you take care of it, it'll last a lifetime. It would be so rare to see a fully modded RX-7 like this outside of Japan. It's the type of car that needs to be seen, and we're gonna make that happen. This shot will look incredible in the magazine. So let's get the gnarliest drift you can pull off. And what's gonna make this pop? Lots of dust, lots of smoke. Yeah, I think we can make that happen. ทำอะไร A drift shot is always gonna go down well with Moto Auto. I'm thinking about that cover shot right now. I can imagine it. The smoke swirling around the logo. Perfect. Larry, I like your thinking. But I might be able to get my hands on a really special cover car. Sounds intriguing. Then again, you can never have enough drift shots. Time to really send it and snap it. Drifting is all about the spectacle. To capture it in all its glory, you want to
ได้หรอวะได้เหรอไม่ได้หรอ I like your style. May was right. You have the eye for sure. See? The perfect team. You said it. Well, I'll get the edit sent to Moto Auto and the RX-7 back to the owner. อ้าวอ่ะเล่นใหม่ Time to really send it and snap it. Drifting is all about the spectacle. To capture it in all its glory, you want to try something dynamic. Find the angle where the camera sees the drama. Above, down low, you decide. You want to build up as much speed as you can and just throw it into a drift. I like your style. May was right. You have the eye for มี sure. สคริปต์แล้ว See? นะ The perfect team. You said it. Well, I'll get the edit sent to Moto Auto and the RX-7 back to the owner. Okay, X, what's next? โอ้ยไปชมเล่นนี่หน่อย Keiko, do you have the location? Well, I'm working on something pretty big. Dream shot, but there's some roadblocks. In the meantime, I got us access to Shirakawa-go. But we need to respect the area. No disruption. Got it. That's perfect. We can contrast the modern design of the Ferrari FXXK Evo against that beautiful traditional Japanese setting. I take it we won't have long? Bingo. Basically, no time at all. แบบนี้ไม่ Okay, ต้องเป็นแต่ละ drive คน and เล่น talk. ดีกว่าวะ Let's go. Our next setup is a pure beauty shot. The challenge is to frame up the car and surrounding area. You'll have to consider your composition more than ever. This car has been engineered to tear up a circuit with power and precision aerodynamics, making for a truly dynamic car to shoot, whatever angle you choose. I am intrigued though. This dream shot you're planning. I wanted it. เด็กปะเนี่ยชิโนคาวะโกไม่ใช่เรายังไม่ถึงชิโนคาวะอะไรนั่นนะ To be a surprise. I know you want to get a shot at Shibuya Crossing. Minus the traffic. Keiko, you serious? Deadly serious. I make dreams come true. I'm a dream weaver. Unfortunately, those dreams often turn into paperwork nightmares. But I think I can make it happen. If you did, that would not only be my all-time dream shot and near impossible to get, but I'm thinking that's the cover. Here we are. Beautiful, isn't it? Incredible, Keiko. ชิโนคาวะคือหมู่บ้านนี่คุณรู้เนี่ยแล้วเดิมหมู่บ้านเพื่อน Team, this feature is so close to being wrapped. Only the cover shot to go. Looks like I got some calls to make. Larry, I'm making this happen. สาธุ We are making this happen. Fingers crossed. Let me know. I'll be ready at a moment's notice.
With shots like that, this feature will be a hit. Moto Auto saw the selects. They were very happy. Quality work. We have one last shot to wrap this job up. Hey. Mush. Shooting a car in a busy location is an awesome challenge. But this 2025 GR-GT prototype takes it to another level. Not many people have ever seen one of these in a controlled environment, let alone out on the streets. If that wasn't enough, our location is Shibuya Crossing, one of the busiest places on Earth, so Keiko is pulling some strings. Hi. Arigatou gozaimasu. Strings pulled. We have to go now. When we get to the location, we won't have long. All right, Keiko, way to go. We have to hustle. Okay, team. When we're nearby, I'll give them the word, and they'll stop the traffic flow. Temporarily. Gotcha, so we'll need to take this without stopping. Hold it steady through the crossing and get the shot in motion. Try and capture that sense of speed. An empty Shibuya, Larry. Even I'm surprised I managed to pull this off. Absolutely. This is a dream photograph. The GR-GT at a shutdown Shibuya. We have one shot to get it right. So everyone clear? We got this. We got this. All right, go team. Okay, I've checked the kit. We got one shot, no stopping. It's a single camera, single lens scenario. I'll go ahead and shoot from the crane. Shibuya is traffic-free. Stunt ramp in place. We have a small window before they open it up again. Listen, one of the coolest features of this GR-GT is the full-width rear brake light. I dab the brakes and get it in the shot. หายไม่ทันยิงหมูโชว์เลยและและกูถ่ายโคตรตึงอ่ะ The ramp, the drifting, the GR-GT prototype? Keiko, you worked up some real magic there. I'm actually shocked we did that. It was a lot of phone calls, but just one camera click made it all worth it. And that was not me. Hey, that's a team. We all got that cover.
and Moto Auto will be flying off the shelves. I'd ask for a copy, but I want to walk into a store and buy it myself. Yeah, I get that. There's nothing like seeing your work on the newsstand. Be proud. That issue will be a collector's item one day. Count on it. I guess working with Larry Chen wasn't on your bingo card for your time in Japan. You did a great job. So, go check your journal. I thought this would be a dream shot, but it's even better than I imagined.
ยังหรอจิบกับปิ้งอ๋อสปีกเกอร์เหรอมันสปีกเกอร์ทั้งนั้นเลยโอ้มาเกมชอบเล่นประมาณ67วัด67อะไร67งงไหนไม่มี67มีแต่76อ่ะใช่ไม่มี67อ่ะแต่จะเป็นจบเหตุแทนยูจิอยู่ไหนวะยูจิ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  Oh, nice. I didn't know you wanted to be a pirate. You should have said. Well, have fun searching for all that treasure. อ๋อเป็นเลยเอ๊ะเกิดล่วงเลยทีนี้อย่างว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ยูชันเลยดิเดี๋ยวรอฉันอยู่พอถึงอะไรคือเจ็ดเอ้ย67อะไรนะเดี๋ยว So my friend Toko raves about her Honda City like all the time. Most chill car ever. Relaxing drive. Now, what if... It was not so chill? What if it was not so chill? Exactly. I found one we can collect. So first, collect. And then Yuji, just relax. Take a step back. I got this one. บุรี The Honda City we are collecting is ours to keep. The owner has kindly donated it to the parade. Wants to see it living its best life. ย้อนไม่ได้ Okay then, Keiko. I'm taking a back seat for this, so what is your plan? Plan? อ๋อ Total Yuji roleplay. เฮ้ย I'll be listening and watching what the car does. Then I'm gonna ignore all that and fit an overpowered engine. มีเหตุผลนิดหน่อย Are you sure the owner does not mind? Oh, Do they yeah. want it back? No. เราต้องมา Actually, I told them my plan and they immediately got a ticket for the parade. They want to see that little car, and I quote, rip through the festival site. Well, I believe you can do this. This one should go about 80 with no upgrades. A little luck and strong wind. After upgrades? Whoosh. เฮ้ย Okay. ได้ปกกินแล้ว ได้ปกกินแล้ว โอ้โหมาจากไหนเนี่ยบรรยากาศสวยดีนี่หว่าถ่ายรูปเลยเซฟด้วยแล้วกดแชร์ทำไมวะ Nearly at the pickup. Okay. So this is the last time you're gonna drive this car and feel any sense of calm. Well, test driver, you can have the honor of giving it a run Gee. out before Keiko turns it into a rocket. So please, have a drive and I'll get the I'm not- data. อะไรวะ That's how it works, right? รถรถขับปกติเองล่อเดี๋ยวจะเป็น Test driver, รถเลย I just need you to drive normally. Notice the power, the acceleration, how it is now. ขับดีๆอย่ารถโดนตามอย่างปกติหลังกาจะว่ายิ่งทำเยอะยิ่งหน่อย
Not to 60 is nice and chill. Well, when you have best-in-class fuel consumption, you can't expect a rocket launch. Especially in the 80s. I remember the day it went on sale. Immediately, the Honda City was everywhere. Young Parsons car, like myself. At the time, many trips to Santa Paz, Jodokohama Beach, with friends squeezed in the back, but so much room in the trunk for snacks. Natsukashi. When you had long hair? I've seen the photos. Yuji, I promise I'll make this car faster, but I'll respect it. I'm sure you will. But don't worry. I'm curious to see how far you can push it. Is that a challenge? It's a challenge and a demand. ไม่เห็นเคยเห็น I นะฮะ present to you the Honda City Tamaguchi Extra Spicy Limited Edition. You sure you don't want to try it, Yuji? Absolutely not. I will stand a safe distance and admire. Suit yourself. I'm so confident this thing can move. I want to race against it in my Viper. นี่ทำแบบ Put down and launch it. Not to 60 now, rapid. I predict at least double top speed. Keep an eye on the needle. ดึงเลยดอกเลยเฮ้ยขยันเสียบไม่ว่าตายแล้วทำไม่ได้ Keiko, what did you fit? It's more than keeping up. I went big. Gotta think about overall weight to power, and this, it's 1-to-1. 600 HP pulling 600 kg upon the city. Looks like it's doing the job. Very proud of you, Keiko. Am I right in saying this car now has no chill? Zero trill. Come on, driver. Don't let me win. นะครับรถเมล์เต้นเก็บทุกต้นเลยอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าต้นไม้โอ้ตัวแรกลีถึงใจก่อน2 นาที 20 วิต้อนเหลือไม่กี่นาทีแล้วปีผู้ขับรถระดับชั้นเสาหลุงอันนี้ไม่เกี่ยว โ
อย่าบอกนะว่าเรื่องใหม่ไม่เอานะโอ้ So my เรื่ friend องใหม่ Toko raves about her Honda City like all the ไม่น่าเลย time. Most chill car ever. ไม่น่ามันเลย Relaxing drive. Now, what if? It was not so chill? What if it was not so chill? Exactly. อีตา I โนริ found one we can collect. So first, collect. แม่ง And then Yuji, just relax. เพลง Take a step back. I got this one. The Honda City we are collecting is ours to keep. The owner has kindly donated it to the parade. Wants to see it living its best life. อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย I'm taking a back seat for this, so what is your plan? Plan? Total Yuji roleplay. I'll be listening and watching what the car does. Then I'm gonna ignore all that and hit an overpowered engine. Are you sure the owner does not mind? Do they want it back? No. Actually, I told them my plan and they immediately got a ticket for the parade. They want to see that little car, and I quote, rip through the festival site. Well, I believe you can do this. This one should go about 80 with no upgrades. A little over duck and stroke. Okay. So this is the last time you're gonna drive this car and feel any sense of calm. Well, test driver, you can have the honor of giving it a run out before Keiko turns it into a rocket. So please, have a drive and I'll get the data. That's how it works, right? เอามันหมดที่ได้นะ Test driver. I just need you to drive normally. Notice the power, the acceleration, how it is now. Not to 60 is nice and chill. Well, when you have best-in-class fuel consumption, you can't expect a rocket launch. Especially in the 80s. I remember the day it went on sale. Immediately, the Honda City was everywhere. Young Parsons car, like myself. At the time, many trips to Santa Paz, Jodoga Harbor Beach, with friends squeezed in the back, but so much room in the trunk for snacks. Natsukashi. When you had long hair? I've seen the photos. Yuji, I promise I'll make this car faster, but I'll respect it. I'm sure you will. But don't worry. I'm curious to see how far you can push it. Is that a challenge? It's a challenge and a demand. ชื่อตาลุลิมั้งโอ้เซ็งไม่นามสกุลติด I ตาลุลิได้ present ไง to วะ you the Honda City Tamaguchi Extra Spicy But Limited they're Edition. แต่ยูจิต้อง You เล่นขอ sure ง you รถ don't ย want น to ต์ try it, Yuji? Absolutely not. I will stand a safe distance and admire. Suit yourself. I'm so confident this thing can move. I want to race against it in my Viper. Foot down and launch it. Not to 60 now, rapid. I predict at least double top speed. Keep an eye on the needle.
คตรแข็งมากๆเลยเนี่ยทำมา Keiko, what did you fit? It's more than keeping up. I went big. Gotta think about overall weight to power, and this is 1-to-1. 600 HP pulling 600 kg upon the city. Looks like it's doing the job. Very proud of you, Keiko. Am I right in saying this car now has no chill? Zero chill. Come on, driver, don't let me win. พี่จะถามว่านี่ไปนะหลับคนนี้ได้เลยบอกหลับไปเรื่อยเลยวัดเลยวัดไปไกลๆเลยวัดไปไกลๆเลยเอาขึ้นไปเลยเดี๋ยวนะพี่เช็คพอยต์แล้วดิมีเช็คพอยต์อยู่นี่นั่น ต้องมีวิธีทำเลยไม่งั้น Look down ไม่ทัน and launch it. ยิงลงกลับขอจำชื่อ Not to 60 now, rapid. I predict at least double top speed. Keep an eye on the needle. เอาตัวไปยิงเพื่อนตัดทีนี้เลยไอ้เลยเอา Keiko, what did you fit? It's more than keeping up. I went big. Gotta think about overall weight to power, and this is เอาชิให้มันแพง 1-to-1. 600 HP pulling 600 kg upon the city. Looks like it's doing the job. โอ้โหคุณโดนหลอกเนี่ยจะเช็คพอยต์เหรียญเลยโดนหลอกพี่ช้าหนูโดนหลอก Very proud of you, Keiko. Am I right in saying this car now has no chill? Zero chill. Come on, driver, don't let me win. ตรงนี้สุด
ไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวโดนเหลี่ยมแน่ Foot down and launch it. อ้าวทำไมเอาโดนแท็กซี่ปาด Not to 60 now, rapid. I predict at least double top speed. Keep an eye on the needle. ไปเลยไปไหนเนี่ยโย่วะเดินไม่ถึงลุ้นมากี่รอบแล้วเนี่ยตีมือแบบปานกลางดีจังเลยนี่ค่อนข้างลงเลย Foot down and launch it. มือกับปานกลางต้องต่ำไม่มีนะครับ Not to 60 now, rapid. I predict at least double top speed. Keep an eye on the needle. จริงๆไม่ต้องให้เบรกไม่ต้องไม่ต้อง เป็นท็อป Keiko, what did you fit? ตอนนี้เรา It's ทำ more เป็ than นตัว keeping up. เนี่ย I went big. Gotta think about overall weight to power, and this is 1-to-1. 600 HP pulling 600 kg upon the city. ขอบคุณเลย Looks like it's doing the job. Very proud of you, Keiko. Am I right in saying this car now has no chill? Zero chill. Come on, driver. Don't let me win. ทำไมมันคล่อมวะโกงแล้วแพ้นี่ไม่ได้แล้วโกงแล้วแพ้นี่หนักแล้วนะ Nearly there. Push. โกงแล้ว Push แพ้ across the ไม่ชาว line. บ้านแล้วเกือบ I've learned a lot from you, ไปที่หน้า Keiko. เขา I held back. You went full showstopper. I need to up my game. That's the most ridiculous thing you've ever said. You're Kono Yuji. That name is nothing but โกงแล้ว game. ยังแพ้ I'll take the compliment. เพื่อที่หน้าเลย Next project is the เนี่ยบอก final ว่าเมื่อ one. กี้ It will be my masterwork. เย้ที่มาคุณ One stunning crane stamp for you. Makes me want to explore to find one myself. And the beautiful Fuji Unkai house is now available for purchase. Now that is a rapid car. Nice job. ตัวเรียนยาวเลยไม่ใช่แล้วคุณก็ทำผิดไม่ใช่ไม่หลงไม่หลงไม่หลงเฮ้ยเฮ้ย
อุชิดชื่อแต่ละคนชื่อเพื่อนแต่ละคนน่ากลัวยิ่งหายเพราะมีจะปรินตลอดเวลาเลยเป็นแบบโคเวอร์110 Okay, this is the perfect place to แต่ test. นี่เชื่อว่ามั่วไปมั่วจริง Are the artist. Your ทำ tires ไปเรื่อย are your paintbrushes. I think that makes sense. Just drift, to be clear. Throw it sideways. Get that skill chain up. I'm grading you, so show me your best. Yuji, I think we have a drift master here. Incredible. Good start. Keep pushing for more. Nice. Great technique. ๆให้น้องถึงได้ไงวะ โอเคแล้วไปเรื่อย Throw it sideways. Get that skill chain up. I'm grading you, so show me your best. Good start. Keep pushing for more.
think we have a drift master here. Incredible. อ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วดิฟให้แม่งคูณ9แล้วก็ไล่ชนของเลยดีกว่าง่ายดี Throw it sideways. Get that skill chain up. I'm grading you, so show me your best. You can do more with that car. Let's see it. Yuji, I think we have a drift master here. Incredible.ใช่แต่ไม่กระโดดมากก่อนดิฟเลยก็แล้ว5 คูณ 9แล้วก่อนรู้ป่ะ You have such fine-tuned control. I guess the car helps. Good start. Keep pushing for more. ขอใช่ไหมมันมีกระโดดเล่น That's ไม่ it! ให้กระโดดเล่น We have our เมื่อ cars. จะให้ Now to impress the Horizon fans. Thank They you got both. those, look up- I'll call May. Ay, We nga, need oh. extra drivers for the parade. And you make a great team. Perfect. But Berlin. Yuji, before I go, you need to know, I'm driving the Honda. Non-negotiable. ไม่มีใครบอกเราเล่นอย่างนี้เนี่ยแค่รถนี่ไม่โคตรดีเลยได้ Okay, X, what do you want to do next?เครื่องโชว์อะไรเลย A lot of hard work has gone into these cars, so take pride. Show the festival fans the best of Yuji's Auto. It's quite a drive to the site, so I'll let Helena know we're on our way. Last chance to enjoy them. Make the most of it. Okay, May, Jordan, jump in and follow. And you, thank you. No longer a test driver. Helena Marston, it's Keiko. On our way. 8 miles out. We're ready for you. Can't wait to see what you've built. Keep me updated on your ETA. You have plenty of time to get used to the upgrades. I've made the GT86 a bit more suitable for the journey. It's a long drive after all. Stick together until the festival site. อ๋อจริงๆถ้ามันไม่มีชุดฟังร้านได้
ช่างมันแล้วกันให้อันนาขับให้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น Jordan, how is the MX-5? Notice anything? Notice anything? I've tried losing traction in the MX-5, but no, it's planted like a tree. This thing grips. I definitely noticed something different about that Honda City. What have you done? That was on Keiko. They decided to go extra. I think it's safe to say you could give any of us a good race now. Race another time. Now, we cruise. Hey, this is like your day trips, May. Though, less facts. Site. Copy that, Keiko-san. May, how's the Nissan Gloria? Spicy? You had me doubting myself. I couldn't quite tell. And then I hit a straight, and it all became clear. That's the race turbo. Just when you think regular Gloria, that turbo gets unleashed and it's flying down the straights. โอ้มันไม่ให้ทำนี่หว่า Won't be long now. Okay, copy. Now, the crowd are ready for you. When you get here, enter the festival site, head round the parade route, and just relish the cheers from the crowd. Yuji, the Evo, talk to me. Of course, performance is now in line with actual rally car, so not just asphalt. If I wanted to, I could break off down the gravel roads, along dark roads, but I won't. I will stay. Great job. I wouldn't blame you if you took a detour, though. Just about see you. Enjoy your moment.
That's a wrap. I'm not one for public appearances, but I enjoyed that. Thank you, Keiko, for pushing me out of my comfort zone. And thank you, test driver, aka star of the show, for answering the call in the first place. The real upgrade over there. I second that. Hope to see you at the workshop soon. Yes. Seeing Yuji work up close must be fascinating. Like a magician. There's an update in your journal. I guess you're a familiar face around the Otani region now. I should have. Creative. Just sent you in a.21ก็21แล้วเยอะจังวะมาเหลืออยู่แล้ว Hey, I have a city-bound day trip about to leave. I'll save you a seat. Alone. The crowd loves you. Welcome, day trippers and thrill seekers. I'm Mei Hasagawa, and I will be your guide on this very cool, very urban day trip. So, get ready for a guided tour of the sights and lights of Tokyo City. Have your cameras ready, and let's roll out. Stay together as much as possible. Tokyo City is a busy place with a lot of traffic. Other road users may not have the same driving skills as you. I like to put you in cars that turn heads. It doesn't always mean supercar. Sometimes it means, oh, I have not seen one of those in years. It's hard to imagine, but if you were here in 1971, it was a world without the Honda Civic. You would have had to wait a whole year. You would then have to wait until 1974 for Honda to produce its sportier อะไรเนี่ยเจดแมนแท็กซี่ models seen driving with us right now. The Honda Civic RS. Please don't get lost. Stick with. โคตรตีนกัน
chill. Stay together as much as possible. Tokyo City is a busy place with a lot of traffic. Other road users may not have the same driving skills as you. I like to put you in cars that turn heads. It doesn't always mean supercar. Sometimes it means, oh, I have not seen one of those in years. It's hard to imagine, but if you were here in 1971, it was a world without the Honda Civic. You would have had to wait a whole year. You would then have to wait until 1974 for Honda to produce its sportier model seen driving with us right now, the Honda Civic RS. Welcome to Shibuya Crossing. Outside of Horizon Festival times, this is one of the busiest pedestrian crossings in the world. With around 3,000 people crossing at peak hours, when the sign says you can go, you have to go. It's not nicknamed the Shibuya Scramble for nothing. To your right, that striking structure is of course Tokyo Tower, the second tallest man-made structure in Japan, originally purposed as a broadcast tower. Every 5 years, the tower gets a fresh coat of paint, taking a whole year to complete the job, using, get this, 28,000 liters of paint. Please don't get lost. Stick with the other day trippers. I mentioned that you never have to go too far to see nature, and Jikugayen Ginko Avenue is one of my favorite examples. Great for car spotting, may I add? This urban area is lined with a corridor of trees, bringing year-round color to the city. And in autumn, it really is such a sight. I want to bring special attention to the day tripper in the Civic RS, one of my absolute best friends coming all the way from the UK with Jordan Chambers, who you'll meet soon. We always had a dream of joining the Horizon Festival together, so I want to shout out to great friends, good times, and fast cars. Okay, everyone, up ahead, we need to come to a stop and park your cars in a designated... เปลี่ยนไว้ I love retro cars more than anyone I know. But you're about to take this Honda Civic Type TV. R for a spin. Well, more than a spin. Hold on to your hat, yeah? All right, well, don't be too long. See you at the next part of the Tokyo City day trip, okay? ไอ้ใจคนใด I'm on my way. I'm gonna take a more leisurely route, I think. See you soon. Okay, mate, looking forward to it. We're doing the opposite, by the way, whatever the opposite of leisurely is. I'm sure you'll figure it out, Jordy. Talk about an upgrade, right? A long way from the first generation you were just driving. But you know, you have to respect your elders. Otherwise, we wouldn't have this beauty, would we? Okay, day trippers. I hope you enjoyed part 1 of the Tokyo City day trip. Take a moment to stretch and have a break before we set off again. I'll call you all when we are good to go. เดี๋ยวมันไม่ได้แค่2 ดาวเดี๋ยวนะไม่ได้สั่งเจอที่หมดAll right, everyone. Time to hit the road. Now this is the part you have all been waiting for. An iconic place for Japanese car culture, where you never know who will turn up. That's right, team. Daikoku PA. So what are we waiting for? Let's roll out. Daikoku PA. Now, I'm sure you know what that means, but for all those at the back, it means parking area.
Tucked in under the highway, this PA is world famous. I call this convoy nothing but Nissan, for obvious reasons. All shapes and sizes, this is a Nissan parade. You will see every badge of every car manufacturer if you wait long enough at Daikoku. Of course, you can always guarantee a JDM showing, but US and Euro imports will sometimes roll in and get the cameras snapping. Oh, that's true. I took my car there last week and ended up staying for 3 hours talking to this one group of people. I do like talking, you know. And car people want to be around car people. And Daikoku is full of them. I have to mention the Nissan Silvia with us right now. Nissan's S chassis has always been a go-to drifting platform, as well as a car that is just as joy to drive. But you know me, if I can slide a car around the corner, I probably will. เฮ้ย Okay, we're getting close. Daikoku PA is just up ahead. Make sure you roll in with style.ไม่รัดเลยเว้ยเป็นคนแพ้ I have the pleasure to introduce Jordan Well, big Chambers. You may know him from his drifting exploits and Horizon legend, Nakamoto Midori-san. Thank you, May. Hello, everyone. So happy to meet you all. May, please, it would be an honor to race. In fact, I insist Daikoku can wait for now. I normally say stick together, but scratch that. This is a race. You're not sightseeing, are you, Jordy? No, no. I'm locked in. I'll leave you to focus then. Right. Okay then. May. Maybe you both need quiet time? Yeah, good idea. Quiet time. For now. Now that was a race.
Yeah, it absolutely was exactly that, May. Agreed. Hope we can do it again soon. See you around. Hey, got a very scenic day trip about to start. Fancy joining us? Go on. Sure. How do you do it? We are not slow, but you make us look it.
Hey, day trippers and thrill seekers. We are nearly ready to head out on one of my favorite excursions. We will be taking in some epic views of the mountains as we travel along one of the most scenic roads, Minami Awa. So, have a last check of your vehicle and let's roll out. A note up top. Just try your best to stick together. This is a group exercise, remember? No racing off, and enjoy the views. Over to the right, way off in the distance, is Tokyo City. It started off much smaller, in this case, just a fishing village we know as Edo. As trade and infrastructure grew, so did the city boundaries, until what we see today as a sprawling luminous capital of Japan. Now don't we look good? The cars for this day trip will turn heads wherever you go. Designed for pure performance, these modern supercars are amongst the most desirable drives. Now, I'm sure most of you have heard of the Horizon Festival, but this one is special. I myself have been writing letters, emails, and sending carrier pigeons to whoever on the festival board would listen. Bring Horizon to Japan. Well, they listened, and just look. Competing at Horizon is earned. To enter, you need to qualify for an invitational event, a fast-paced drive from A to B with multiple start points. It can quickly become a real spectacle. If you make it over the line, then well done. You get a yellow wristband, and with that, access to your first bunch of official Horizon events. Surroundings as we head along this forest road. Housing a thriving ecosystem, this is the perfect place to spot the Honshu Sika deer. Now is a great time to remind you, take photographs, make memories. Take extra care on this road. It's a little more narrow with some tight bends and turns. You can see why around the midnight hour, those looking for a clearer road, free of daily commuters, might say bring a JDM Classic and push a few limits. But that's not what we're doing right now. No matter how many times I drive this road, I get goosebumps. Now team, just look at that view and feel the thrill of the raised road right now. And there's another reason why I love going over this. That's right, tunnel, cutting right into the landscape, helping the road snake through the steep terrain. One of our group is lucky enough to be driving the Audi R8. If you are not on a day trip and trying to stay with the pack, then this V10 powered supercar could manage a top speed of 205 miles per hour. With its race car DNA, it has the stability and responsiveness to handle any corner you come up against. When I promise epic views, I deliver Mount Fuji. It's an active stratovolcano, last erupting in 1707. Made up of many layers of lava, ash, cinder, Fuji has an unmistakable near-symmetrical silhouette, towering over us at 3,776 meters to the summit. Edo? Well, in Japanese history, that also refers to a period of time. That's right, the Edo period, a prosperous time of growth, culture, and stability. Spanning from 1603 to 1868, and this town, Naraijuku, was the wealthiest post town along the Nakasindo Highway, running all the way to Edo, or as we know it today, Tokyo. All right, May, good job. So, Forza. day trippers, we will see you soon for part 2 shortly. Make your way there now, if you will. And for us 3, I think we can swing by Speed Zone on the way.
Okay, you know about speed zones. It's a zone you have to speed through. Be brave, be quick. I think the Porsche can do it. Can you? They can, for sure. Okay, hold your nerve. Foot down. Hey, thanks, Jordan. I enjoyed that. You know, I quite like your little challenges. Yeah, why do you think I'm hanging around your day trips like a sore thumb? That's not how the phrase works, but I get what you're trying to say. We appreciate you, Jordy.อ๋อ147ตายนะ147เลยทำยังไงวะนะ Okay, you know about speed zones. It's a zone you have to speed through. Be brave, be quick. I think the Porsche can do it. Can you? They can, for sure. Okay, hold your nerve. Foot down. Hey, thanks, Jordan. I enjoyed that. You know, I quite like your little challenges. Yeah, why do you think I'm hanging around your day trips like a sore thumb? That's not how the phrase works, but I get what you're trying to say. We appreciate you, Jordy. เย่ซึ่ง The Shimanoyama region is beautiful around this time of year. But I guess you already know that. Okay, that's some nerve. Even I backed down from one or two corners. โอเค Okay, so we're not quite done with our day trip just yet. This one's a bit higher pace, but just as scenic, taking in some beautiful traditional sights as we pass under the Matsumi Great Bridge. So let's roll out. เนี่ยนะผมว่าเฮ้ย Gonna feel a bit faster in this section of the day trip. นี่เฮ้ยอะไรอะบัส As seasons pass, the palette of all of nature's many colors transform every region. From barren white snow where plants are sparse, to spring where flowers explode into vivid light, Japan drastically evolves with the seasons, and each one is such a sight. เฮ้ย I have
12 long, grueling hours. There's an old Japanese proverb: you are wise to climb Mount Fuji, but a fool to do it twice. I'm taking that on face value. My legs still ache. The views. Oh, you have to do it. Once. This next lineup of cars you should have seen on a racetrack somewhere. But remember, this is a guided tour, not a race. I need time to read you all my nice facts. Tricky corner up ahead. Slow it down. Okay, the reason why you booked on is coming up. The Bandai Azuma Skyline. Bandai Azuma Skyline offers a beautiful drive. It's like a high-speed nature bath and a serious test of your driving skills rolled into one. Now let's not forget to mention, this is one awesome road to drive on. Snaking, turning back on itself, it makes demands from those that push limits. As with many roads in this area, they were built to cut through the expansive forests. Trees are often replanted using techniques that preserve the root systems. So rather than demolish, we simply move. Japan cares for its green spaces. Where transplant is not possible, new growth is the next best option. Turn your attention to the Lotus Exige Cup 430 driving with us. A lighter but more aggressive track car from the British manufacturer, thanks to its carbon fiber body panels and aluminum exhaust, weighing in at just over a metric ton. When Lotus say, simplify, then add lightness, you get this race-ready beast. Okay, I'm gonna do you all a favor. Be quiet for a moment. This spot right here is perfect for one thing. Top speed. So floor it! We have another view of Fuji to your right. Coming up on the left, you'll be able to see a traditional torii gate. These gates represent a passageway between the earthly realm and the sacred realm of the spirits. These gateways, traditionally made from wood and stone, are each a unique work of art. Right then, ready to switch things up? End this day trip in a blaze of glory? The correct answer is yes, Geordie. I'll also accept a strong affirmative nod of the head. So, we are looking at hitting a speed zone, and that is... We all know what a speed zone is, Jordy. Come on, let's go. You want to look like a blur to a speed zone camera? You want relentless speed. That's an M's Machine Works Porsche Cayman GT3, built to take tenths off your laps. With the face and engine of a 911, it's been precision engineered to dominate on the time attack circuits. This is a fiercely competitive time attack car, ideal for setting blistering lap times. Hey, thank you both. Supporting my day trips is, now being serious here, really sweet. Mate, anytime. I'll keep joining as long as I can add a bit of a twist. Deal. It's better when you two are here. So if the price to pay is to go fast, that's fine by me. Hey, hey. Hope you had a blast out there. Saw some cool stuff, right? That we did, May. Okay, I got some events to smash. I'll see you both later. 101หัวตาย
camera, you want relentless speed. That's an M's Machine Works Porsche Cayman GT3, built to take tenths off your laps. With the face and engine of a 911, it's been precision engineered to dominate on the time attack circuits. This is a fiercely competitive time attack car, ideal for setting blistering lap times. Hey, thank you both. Supporting my day trips is, now being serious here, really sweet. Mate, anytime. I'll keep joining as long as I can add a bit of a twist. Deal. It's better when you two are here. So if the price to pay is to go fast, that's fine by me. Hey, hey. Hope you had a blast อะไร out เนี่ย there. มาเช่ไม่ Saw some พู cool ดดีนะ stuff, คันนี้ right? That we did, May. Okay, I got some events to smash. I'll see you both later. วิมาเช่นี่อ่ะเป็นแบบตอนไหนเนี่ย Wow. Okay. That's really showing me how it's done. Hey, want to join my day trip in the Minamino region? Leaving from the gas station soon. Join us. Gì đấy nhỉ? Mày. ถ้าเป็นคนเล่นอะแม่งถึงว่าเนี่ยไอ้อันนี้รู้ว่าใช่ผมเล่นไหนกันเพราะว่าถ้าเป็นคนเล่นอะถ้าเล่นเองอะแม่งแทบจะแม่งถ้าไม่ได้แบบอะไรที่มันจำเจจริงๆนะอันนี้มันยังไม่จำเจ Listen up, day trippers ด่า and เปลี่ยน thrill เรื่อย seekers. ๆแต่พี่น้อง I've got a แต่ถ้ามาแบบ special day ด่า trip เดิ planned ม with วน very เรื่อย special ๆเรื่อย cars ๆอันเนี้ย just for today. We will be heading out soon, taking in the lush forests, glistening lakes, and the area's magnificent shrines. And of course, there may be a nice surprise lined up, if my good friend Jordan manages to keep his word. So, let's get ready to roll out. Alright, boring rules time. Please stay together. I'd like you to see what I see, and I don't want to lose anyone. I planned this route meticulously. This is Shirakawa-go, a UNESCO World Heritage Site, famous for its traditional Gasho-style farmhouses with hand-thatched roofs using passed-down through the generations techniques. Set in this lush, verdant valley, it's as if stepping into the past. As we enjoy the day trip, I want you to feel strong. So that's why I selected this convoy of 4x4 vehicles, legroom for days and made to tame any road. Amongst our car selection today is the Mitsubishi Montero. Or if you're from the UK, well, funnily enough, it's called the Mitsubishi Shogun. Maybe a more apt term for driving around the prefectures of Japan, but whatever you call it, this SUV has stood the test of time. This day trip is all about the more serene, green, slower-paced Japan. We have one of the world's fastest cities, and with the arrival of the Horizon Festival, it's faster than ever. Take in your surroundings.
enjoy being far away from the fast pace of city life. If you take one thing from this day trip, it's to appreciate stillness. Slow down once in a while. We have a very special guest with us today, Takehiro-san from Opus FM. Someone who does not need to be told to move at a slower pace. His main mode of transportation is usually a bicycle. But he wanted to try out some day trip driving action and handling it like a pro. Watch this sharp right coming up. As you turn in, off to your left, you have a stunning view of the mountain range, perfectly reflected off the lake's surface. Take that sight in, everybody. Japan has many ancient shrines. Be sure to learn about the customs and rules before you visit. These are places of spirituality, of peace, quiet, and เคยไป contemplation. ขับนาน Every shrine has its own history. At some, you can pick up a charm that provides protection or brings good fortune in different areas of life, such as health, success, prosperity. A good friend of mine has been renewing them every year. I have one for safety on the road, and it seems to work. Okay, so last corner coming up. And heading onto the bridge where, let me see. Yes, he's here. May, I lay down a challenge. A race. A หัวแบบ simple ไม่ race. No twists อย่า or ไม่ gotchas. ขับเป็นไม่อยาก Alright, ขับเป็น Just so you know, เฮ้ย kind of a pro นี่ in เป็น these ดิ roads now. Just try BMW to keep up. แนวไอ้เหี้ยเป็นปุ่มไอ้สัตว์ Now, I know, May says stick together, stay close by, and other catchphrases, but this is a race, so ignore all that. บีเอ็มหนึ่งข้าวนะครับมันเป็นพันแพงๆขับยากเลยรถ When are you gonna drop the hammer, Jordy? I thought you would be long gone. Oh, I'm biding my time, waiting for the perfect moment to strike. In a totally chill, friends race way, of course. Finish line is close. Winner gets a free day trip pass.
Thank you, everyone, for being such great day trippers. You've been wonderful guests and racers. No problem, May. And anytime. Have a safe journey home, all, and I'll see you on another nice and chill day trip.ทางลัดคือทางที่ดีที่สุด Now, I know, May says stick together, stay close by, and other catchphrases, but this is a race, so ignore all that. When are you gonna drop the hammer, Jordy? I thought you would be long gone. I'm biding my time, waiting for the perfect moment to strike. In a totally chill, friends race way, of course. Finish line is close. Winner gets a free day trip pass. Thank you, everyone, for being such great day trippers. You've been wonderful guests and racers. No problem, May. And anytime. Have a safe journey home, all, and I'll see you on another nice and chill day trip. Now, I know, May says stick together, stay close by, and other catchphrases, but this is a race, so ignore all that. When are you gonna drop the hammer, Jordy? I thought you would be long gone. I'm biding my time, waiting for the perfect moment to strike. In a totally chill, friends race way, of course. Finish line is close. Winner gets a free day trip pass.
Thank you, everyone, for being such great day trippers. You've been wonderful guests and racers. No problem, May. And anytime. Have a safe journey home, all, and I'll see you on another nice and chill day trip. ผมไม่ทันเดี๋ยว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  All right. Rồi, hello, mời ra được không? Đến It's sightseeing in the Minamino region. I don't blame you. Seems like you got on well with that Hellcat. Looking fast, my friend. Day trippers and thrill seekers, I have a wonderful excursion for all of us today. We will speed past the tall trees of Kitayama Big Daisugi on our way to an iconic driving location. So last call for checks and questions. Nothing? Great, let's roll out. Day trip rules. Try to stick together. You're my team. I want you to see what I see, and I don't want any of you to get lost. What better company to drive along the coast than some classic muscle? Strong, sturdy, powerful? But that's enough about me. Coming up to our first incredible view. This expressway bridge reaches right across the bay and under the Santa Pass, a stunning viewpoint for those looking for epic vistas. It feels so exhilarating to be above the water. Take it all in as we are about to enter the tunnel up ahead. As the expressway straightens to the tunnel entrance, we slice left through the hillside, with a series of raised roads and tunnels as we head towards our next point of interest. The acoustics of these long, rounded tunnels capture the reflected sound of anything inside and throw it right back at you, creating a cacophony of sound.
If you ever get a new car to try and want to hear it at its meanest, this is the place to do it. I encourage you to take photos anytime you want. Fill your camera with shots of cars, landmarks, gorgeous skies. Go wild. As you drive around Japan outside of my day trips, you will see speed traps and huge ramps. These PR stunts are placed here by the Horizon Festival. Why? Festival buzz, of course. So, if you see one, you know what to do. Sharp right corner ahead. Eyes on the road. Watch your braking up ahead. Sharp right corner as we follow the forest road. Braver drivers may wish to venture off-road around areas like these to explore for themselves. You'll notice one of our convoy has a real bite. That's a Plymouth Cuda 426 Heavy. The front end's vertical slats were designed to resemble the smile of its namesake, the Barracuda. Underneath the hood, things are even more fearsome. The 426 Heavy engine was nicknamed the Elephant due to its cast iron block making up a part of its 843-pound weight. Okay, team, we need to park up ahead. Bring your car to a full stop. Ah, there's Jordan. I got a little challenge for you. See that? That's the Challenger. This one has serious acceleration and loves to be thrown around. A perfect partner for a skill drive. เอาไว้แบบนี้เอาไว้ Do whatever you can to chain skills together and notch up a mega skill score before you reach the end. Nice moves. Look a bit like mine. Think I can run a day trip? This is the bamboo forest. Bamboo is a plant. It's very fast and growing. No, I'll leave it to me, the expert. Oh, I can't compete with this. No, I will try.
farm. May would have a fact about that. Like it produces X amount of energy every hour, or it's this many meters tall, or I don't know, something like that. You got any good fishing village facts for us, May? Oh, I got so many. But you have to be on a day trip to hear them. Sorry, yep, forgot this is your actual job. Guess I better book in again. Okay, X, what do you want to do now? I don't know how you top that. Hey, got a day trip about to start. Head to the cabin. I'll wait for you. Seriously, maximum skill. Listen up, day trippers and thrill seekers. We're about to set off on a day trip, and I'll be your host. On this outing, we will navigate the mountain roads, taking in the epic views from up high, before heading into the cold, snowy climes. So set your climate control to toasty, and let's roll out. These cars we have the pleasure of driving today have all been built for racing in an era of fierce competition, both on the track and in the paddock, shaping motorsport for years to come. Driving along with us is a car that changed the course of automotive history, the Lamborghini Miura P400, created as the fastest production car in the world in 1966. Keep in mind, this was the first time ever the public had seen a high-performance production road car with a mid-engine, rear-wheel drive layout. For a true sports car, this is now considered the blueprint for ultimate performance. This route leads to the Sekisutsu Ski Resort, covered as you are about to experience in year-round snow. Perfect for a snowboarding holiday, or you just want to go extreme off-road. Pack a hot drink and you're good to go. Coming up is one of my favorite parts of this particular excursion, the Yukinodai. The Tateyama Kurobe Alpine route carves through the thick snow, creating these man-made snow corridors. Depending on snowfall, these walls can reach a height of 20 meters in height, or 66 feet, if that's how you visualize things.
turn onto the snow when we come out of the corridor. Stay alert! A little spoiler alert for the end of our excursion. What goes up? That's right, must come down. I'm sure many of you have taken to the slopes here, but this place is significant. If you remember back to Nakamoto Midori-san and her wristband event, well, it was at this very resort where she earned it. A part of Horizon Japan history, and you are very close to where she set off from. Did you know that there are monsters in this area? That's right. Yeah, no kidding. Snow monsters. Alright. Not actual monsters, but they look like them. The snow here comes down so heavy that the trees get a misshapen jacket of fluffy snow frozen in place by the cold winds. And if you squint, they kind of look like snow monsters. Well, I hope you enjoyed the serenity of a drive up the mountain road to this point to what normally functions as a ski run, but not today. So, the challenge. I want you to head down, slip, slide, get air, and look cool doing it. I'll be the judge. Good luck. All right, show me something special down the ski run. So, I wanted to send you down the mountain in a Lambo, and let's be honest, there's only one choice. The Huracan Storato. All-terrain tires as standard, so you know exactly what this car wants to do. All right, show me something special down the ski run. So, I wanted to send you down the mountain in a Lambo, and let's be honest, there's only one choice. The Huracan Storato. All-terrain tires as standard, so you know exactly what this car wants to do. All right, show me something special down the ski run. So, I wanted to send you down the mountain in a Lambo, and let's be honest, there's only one choice. The Huracan Storato. All-terrain tires as standard, so you know exactly what this car wants to do.
special down the ski run. So I wanted to send you down the mountain in a Lambo. And let's be honest, there's only one choice. The Huracan Storato. All-terrain tyres as standard, so you know exactly what this car wants to do. Enjoyed that day trip. And lucky for you, there's a lot more to see around this area. Thanks, May. Great job. You didn't do too bad yourself. See you all very soon. เอาวะเท่าไหร่อ่ะ3,600 20เลยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วเข้าถึงเงินคนเดี๋ยวเมื่อวัดคุณครูแล้วมันมีอะไรชุดมันเพิ่มเดือนนี้I taught them everything they know. That's basically me doing all that.นั่งครับปลาอีโต๊ะกี่กับนั่งชิบนั่งชิโร่อยู่นี่ไอชิบหายแล้วนางงามอยู่ไหนนางงามนั่นอยู่ไหนแย่ Welcome back. Let's continue the day trip. I hope you had time for a hot drink to warm your bones. And for this part, we have some cool classics. Some real motoring heritage on display. Well, there's no need for me to say any more. Let's roll out. You know the drill. Stay together for the best experience. Don't get lost. Oh, and remember to take photos. We are going past the Hirosaki Castle. This Hirayama-style castle was construction complete in 1611, a long time ago. Right now, though, the castle is a very popular tourist destination for those seeking this type of traditional stone and wood architecture. With the high density of cherry blossom trees, you have to visit in the springtime when it's at its most resplendent. Continuing our classic theme for this day trip, I've switched genres slightly. You're all driving some form of classic rally car. Whether it's the absolutely monstrous Quattro or the nimble 205,
Pair them with a driver and co-driver, and you can straighten out any road. Multiple surface changes on this route, from loose surfaces to grippy asphalt. Make sure you're dialed in before you put your foot down. Okay, day trippers, we have our most technical road section ahead. Have fun, but keep to the road at all times. Now let me guess why you are all here. We've all seen Initial D, and as a result, we've all wanted to spend some time on Mount Haruna in some sort of iconic car. As long as it's capable of handling the snaking turns. I don't know about you, but if I see a retro classic, I always stop and have a look. Soak in the nostalgia. That nostalgia coupled with Mount Haruna might be the ultimate driving experience here in Japan. Look at us. Come on. One of the most iconic cars among us is the Ford Escort RS 1800 Mark II, dominating rally across the world between 1975 and 1979. In 1979, it had even more success, outperforming the rest of the teams by an insurmountable margin during the world's most prestigious rally competition. You are good to speed up a bit on this section. We have some long straights and sweeping corners to enjoy. You come to May Hasegawa's day trips for two things: the best cars and epic views. Now, you're driving cool cars and just taking that view. I aim to deliver. Alright, we brought you some retro, something iconic. Now it's time to fast forward and get into something a touch more modern. You'll feel a lot more going on under the hood, and you'll need it. Right, so, danger sign to end the day. That's right, take this beast, floor it, line it up to the ramp, and try to land with some dignity. Jordan, just so you know, I would never let you do this for our other day troopers. That's okay. I know our good friend here can handle it. No problem. Well, I guess you gotta go fast then. See you on the ground. You are driving 40 years worth of technological advancements since the Escort Mark II. All-wheel drive now, for a start. You've got 380 brake from the EcoBoost powered 1.6 turbo, and enough aero to at least try to keep you on the ground. You won't be doing that. I can't thank you all enough. I hope it's been as much fun for you as it always is for me. Thank you, May. We've all had the best time. See you at the next one? I'll hold you both to that. I appreciate ya.
ไม่ได้วะ Right, so, danger sign to end the day. That's right, take this beast, floor it, line it up to the ramp, and try to land with some dignity. Jordan, just so you know, I would never let you do this for other day trippers. That's okay. I know our good friend here can handle it. No problem. Well, I guess you gotta go fast then. See you on the ground. You are driving 40 years worth of technological advancements since the Escort Mark II. All-wheel drive now, for a start. You've got 380 brake from the EcoBoost powered 1.6 turbo, and enough aero to at least try to keep you on the ground. Though you won't be doing that. I can't thank you all enough. Thank I hope you. it's been as much fun for you as it always is for me. Thank you, May. We've all had the best time. See you at the next one? I'll hold you both to that. I appreciate ya. Okay, X. I have set your route to the dirt race event. Oh, wow! I'll admit, I don't think I've launched that far. Congrats.
นะครับผมไม่ได้ดูรีบเลิกไว้แล้วนะเห็นยิงเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยผมอ๋อแล้วนี่เปิดมันเพิ่งเปิดเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ไปทำเดี๋ยวกับตัวฟ้าแต่เราไม่ดูสีนะสีเหมือนเลยสปริงครับสปริงรับได้เราเป็นซัมเมอร์ไม่ซัมเมอร์เรียนนี้ด้วยปีนะปีว่าเราดูมันไหมเราช่วยมาเราบินที่เลยเรื่อยเรื่องทั้งแปดเป็นตอนนี้ดูมันว่าตอนนี้สองน้อยไม่ใช่ว่ามันก็เป็นสปริงมันก็จะเป็นไอ้นี่เลยเป็นสปริงก็คือไปคือเรารู้สึกได้แล้วก็รู้สึก
trip. Today we're blessed with a special guest. Please welcome Tamaguchi Keiko-san, whom you may know as one of the faces of Yuji's Auto channel. Thank you, May. Really looking forward to this one. By the way, everyone, spoiler. We are going on the Nanadaru Kokakyo. Prepare to be thrilled. Okay, this is a group excursion. Stay together. Hey, why not roleplay as a slower driver? Have your cameras at the ready. Lots of memories to capture. I like to think this convoy is loud, rowdy, yet practical. To enter a unique section of road, the award-winning Nanadaru Kokakyo. It's the Loop Bridge. This is a double spiral road that circles up, up, and up, presenting you with a beautiful view right across to Mount Fuji. Opened for public use in 1981, this unique design won the Tanaka Award for the Japan Society of Civil Engineers in the very same year. Sharp right turn. Be ready for it. This next section of road has a series of hairpin turns. That can be taken a number of ways. Toge racers will want to maximize grip to keep the speed up. Stay competitive. Drifters like to induce oversteer and send it all the way around. I'll admit to trying the odd Scandinavian flick around here. A Scandinavian what, you say? Ask Rob Glenn or Jordan Chambers. Taking that E30 M3 back to the garage one night, I get to a set of lights and hear a revving. Loud, powerful. I look over and there's a Sierra Cosworth begging for a drag race. Well, of course I accepted. And team, let me tell you, I absolutely smoked them. Tight corner ahead. Watch your braking. As we turn in up ahead, we can see right across the Tokyo City docks as we drive along the scenic coastline, taking the view out to the Pacific Ocean. All right, day trippers, we're approaching the end of our time out today. It has been a pleasure to show you the sights of Japan's beautiful coastline. I'm thinking we should race, shouldn't we? Oh, you read my mind. I saw you trying to cut through the day trip pack, so yeah, let's race. Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Agree, Keiko. See you at the finish.
trip's over. Great, Keiko. See you at the finish. Beach. I need to fit this into a day trip. Maybe we could take the cars off the sand. Eh? No, not my car, May. That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jordy's car? I won't. No, you'll do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. Those engines, tunnel coming up. Ida, music to my ears. Finish coming up, right at the end of the tunnel. Push it. I'll remember this day for a long time. Thank you. I can't believe this is my actual job. Hey, with your day trips, you will never work a day in your life. I loved every second. Well, then I guess we're all in agreement. That was a great day trip. Where to for the next one, May? Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Green, Keiko. See you at the finish. Beach. I need to fit this into a day trip. Maybe we could take the cars off the sand. Eh? No, not my car, May. That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jordy's car? I won't. No, you'll do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. To blast those engines, tunnel coming up. Ida, music to my ears. Finish coming up, right at the end of the tunnel. Push it. Game on then. I've set a marker along this road. It's a... Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Green, Keiko. See you at the finish. Beach. I need to fit this into a day trip. Maybe we could take the cars off the sand.
Eh? No, not my car, May. That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jory's car? I won't. No, you'll do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. Get ready to blast those engines. Tunnel coming up. Yeah, music to my ears. Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Agree, Keiko. See you at the finish. Oh. Hammer Beach. I need to fit this into a day trip. Maybe we can take the cars on the sand. Eh? No, not my car, May. That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jory's car? I won't. No, you'll do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. Get ready to blast those engines. Tunnel coming up. Yeah, music to my ears. Finish coming up. Right at the end of the tunnel. Push it. Hơi nóng mà. Đó.
คือตอนเนี้ยไออันนี้คือเตอร์ยังปกติยังหรือว่าไม่ปกติคือจะบอกว่าพี่เจอแล้วแล้วก็ปัญหาอยู่ตอนนี้คือกูไม่สามารถจบมันได้ภายในระยะเวลาแค่อันนั้น1 นาที 30 วิคือแบบคือมันแข่งมัน1 วิเองอะโอ้โหจะบ้าตาย I'll remember this day for a long time. Thank you. I can't believe this is my actual job. Hey, with your day trips, But you not will really. never work a day in your life. I loved every. Well, then I guess we're all ต้อ in งเตือนกับ agreement. That was a great ตัวเอ day งไลฟ์ trip. อยู่แท้ๆนะ Let's see for แต่ the next ไป one, นั่ง mate. ดูไลฟ์คนอื่นด้วยเล่นเกมไปด้วยเฮ้ยเชียวไปไหนนะ OKX, อ๋อ what's next? อันนั้นก่อนจะไลฟ์กูจะเอือมระอาว่าให้นั่งทำบุญไปจะอ้วกแตกเลยบ้านไอ้บ้านก็ยังทำไม่เสร็จเลยบ้านมีแค่4 หลังเดี๋ยวเข้าไปดูเฮ้ยน้ำโมก็เล่นบูมก็เล่นกูชวนได้หมดเลย3 คนถึงน้ำโมบูมเล่นอยู่เลยไม่พูดเลยกูชวน3 คนเลยนี่จะไปทำมินิลิกวิ่งจุดนี้นั่นแหละเฮ้ยมุมจอคอนวอนเฮ้ยมุมจอคอนวอนเพลงอะนะ Competitive. That was a good race pace. เลื่อนไปทุกเพลงพี่ก็เลื่อนไปทุกเพลงกันนะแต่ว่าไม่ค่อยอ๋อไอ้นะได้อันนี้ไม่ได้แล้วนะกูเปิดอันนี้ไม่ได้เลยนะเปิดเสียงไม่ได้เพราะถ้าเปิดเสียงก็โดนเลยนะลิขสิทธิ์บาร์นะเพลงฟอร์ซ่าปิดแล้วพร้อมยังนั่นพี่กดเชิญแล้วนะกูก็เข้าเลยไปไหนยังไม่ได้กดต้องไหนอะไรอ่ะ
มันมีแค่4 อันเหรอเอ่อในตัวอะไรนะตัวพี่ตัวเฟรนนะพี่มี150แล้วอ่ะเหลือแค่4 อันก็ก็คือเหลือไอ้อิซาเบลมอสกับไอ้ไทกิโรซาโตะชิอะไรวะเนี่ยโค้ดแอนด์ไดนามิกเอ็มซีตัวอะไรวะไม่เตอร์ถ้าที่เตอร์ส่งมาพี่ขาดแค่2พี่ขาดแค่2 อันใช่ไม่คืออันที่เตอร์ส่งมามันมี4 อันใช่ไหมแต่ใน4 อันน่ะพี่ขาดแค่2อ่ะส่วนอีกสองอันกูไม่อยู่เลยแต่อีก2 อันที่พี่ขาดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้เลยมันนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยพี่โกบายให้เพื่อนหน่อยวะไซมอนคือใครวะอ่ะสีสีทองสีทองไอ้สีเหลืองๆเนี่ยนะเป็นฉากไอ้ตัวพี่ว่าชื่อว่าอะไรวะไซมอนเนลเนลเนลว่าเนลลี่เนลวะเนี่ยถ้าไอ้สีทองที่เพื่อว่าคือเหลือแค่เนี้ยอันตัวเนี้ยที่พี่กำลังจะทำอันเดียวเพราะนั้นไม่มีละเป็นไรวะมึงต้องทำอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ก่อนในคอมดีกว่าท่านนะคลิกไปทีหนึ่งแล้วก็ดูมันจะมีอิซาเบลมอสบูมต้องกดเอ่อเปลี่ยนเพลงอ่ะเปลี่ยนเพลงไปที่เวฟอ่ะมันก็เลยดูตัวผู้หาเดียวกันเลยหมดเลยมันก็เห ใช่ มือน ใช่ กันเลย เวฟบูมกดเรดิโอไปที่เวฟกดอีกกดอีก สเมลมอฟอ่ะนะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอันนี้สุดท้ายแล้วกดอีกทีหนึ่งนี่แหละแล้วก็หล่อโดยใช้เพลงนี้ร้องหนึ่ง ไออีสเมลมอฟอ่ะนะคือ ใช่มันเป็นเฟิร์สของมันอ่ะ ทำไมพอเข้าที่ก่อน กูชอบเปิดเพลงแล้วคราวนี้คือกูชอบเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆแล้วกูก็แช่ไว้อะแล้วกูก็แบบอยู่ๆอิซาเบลมอสมาจากไหนอะไรฮะรอหนึ่ง ทำไมพอเข้าที่ก่อนแล้วเพลงร่วงยับเลย ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะตามแบบสิ่งที่เตอร์ส่งไปให้ มาช่วยหน่อยครับมาช่วยผมหน่อยครับพี่
ให้แบบเข้าไปอันนี้ไปหาหน่อยเลย มาช่วยผมเลยครับพี่ผมไม่ผ่านมันดีครับผม เควสอะไรอ่ะผม นะ เนี่ย เพิ่งเสร็จแล้ว ไอ้ เพิ่งเสร็จ ที่ แล้ว ไปหา เดี๋ยว กันเลย แค่นี้คือจะไปลง รีแทนทุกทีลำตัวเอฟเซปอะไรอ่ะ อ๋อทำไมหลุดเหรอ ได้แล้วอ๋อได้ใช่เอ้ยอ๋อเพียวหนึ่งกูกำลังสับสนกับรถกูอยู่เพราะว่าเมื่อกี้กูไปทำให้รถผมมันขับได้เกียร์อื่นๆซึ่งกูขับไม่เป็นทำมันนะเรียง เดี๋ยวเอาใหม่ทำไมผมตอนแรกซีนมันหายไปเยอะจังวะ ได้เหรอ ที่เฟรมเลยอ่ะ I'm นั่นแหละ thinking แล้วก็มันจะมีบุ we กเหลือ should อะไรอีกอะ race, shouldn't we? Oh, you read my mind. I saw you trying to cut through the day ได้ trip ดูนะ pack. มันจะ So มี yeah, let's race. อะไรอิซาเบลใช่ป่ะแล้วก็จริงๆก็น่าจะครบแล้วที่เหลือมันต้องทำเฟสได้เสร็จแล้วก็พอละ Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. ออกกันก็ได้เดี๋ยวตัวช็อตจริงๆมันจะอันนี้แหละ แล้วแม่ความตังค์เท่าไหร่นะเมื่อคืน ผมฟาร์มตังค์เหรอตอนนี้ผมมีตังค์29 ล้านแล้วที 9 ล้านโอ้โห ใช่แต่แบตเตอรี่มันไม่ได้ฟาร์มให้นะแบตเตอรี่ผมต้องไปหาที่ฟาร์มเอง กูก็มีแม่29อ่ะ 29แหละ29 ล้านแบตเตอรี่ 29 แสน 29 แสนมันก็209,000ดิพี่29 แสนไปเกียร์แล้ว 29 แสนก็2 ล้าน 9 29 แสนแม่งคุณไม่ถนัดเรียกกันไม่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะทำไอ้อันนั้นกันไอ้ delivery อ่ะแล้วก็delivery เป็นหนึ่งนะบูมค่า battery explorer เท่าไหร่ละดูนะเลื่อนลงมาเนี่ยกดมาเตอร์แล้วก็มาเตอร์ขอเลื่อนลงมาทีนึงก็2,000เห็นนะบูมขาดยูจิออโต้เดี๋ยวกูพาทำยิงมันไม่อยากเลยมันไม่มีอะไร อ๋อตกใจนึกว่ามันมีเควสชื่อโซกะไอ้เหี้ยโซโกะไอ้เหี้ยตกใจ พี่เชิญใช่ไหมนั่นเลย โอเคไม่กูตกใจเลยอยู่กูเลื่อนไปเจอโซโกะตอนแรกอ่านโซกะ อินไว้มันน่าจะมีแบบรับอินไว้ในเกมไปเลยผมขี้เกียจออกมาตรง Xbox จังเลย เชิญสองคนไปเลยเชิญน้ำมูลด้วย โอเคครับมันมีเควสแล้วบูมกูจะบอกว่ากูไปเจออันนี้ละกูไปเจอซัมเมอร์แล้วผมแม่งกูเจอซัมเมอร์ได้แบบโง่มากเลยกูไปฟาร์มอันนี้แหละกูไปฟาร์มเครดิตนี่แหละแล้วทีกูก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกูก็ตื่นไม่ดีซัมเมอร์กูเด้งก็ต่อฟักแล้วกูคิดว่ามันอาจจะมีวิธีฟาร์มออตัมกับอันนี้ด้วยก็คือการที่แบบมึงเลือกด่านก็เป็นด่านแบบโซนอื่นนะผมในแบบมันมีพวกออตัมเป็นฤดูอะไรนะใบไม้ร่วงใช่ไหมออตัม ไม่ตอนนี้กับข้างหลังไม่ทำ ใช่ตอนนี้ซัมเมอร์แต่แบบเหมือนมันจะสามารถแบบเลือกก่อนได้แบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเนี่ย เป็นปิ้นกับอันนั้นคอตัมแล้วก็เป็นเทอร์ ใช่เหมือนทำได้ก่อนแต่ต้องไปหาแมปของมันอะ ไปเห็นแบบเป็นนั้นมาแบบรุ่นหนังโอ้โหเห็นแล้วขับรถลำบากแน่นอน แค่แบบถ้าเกิดกูได้แบบเขาเรียกว่า A86 FE มาคือแบบ voice over ของจริงอ่ะกูจะไม่ทำที่อะไรแล้วนอกจากดิฟดังนั้นเชิญบูมแบบหนึ่งสักครู่ ไม่ นะ ขึ้นหรอว่าไง แป๊บหนึ่งบูมมานี่บูมนี่ก่อนละ แล้วเห็นกดเริ่มวันนี้แล้วนะ โอเคพอเวทรถมันตั้งแรงแต่ทำไมมันรอบไม่ถึงวะมันขาดแค่วิเดียวเองอะ ถ้ากูดิฟโคตรสนุกรถใหม่ที่มันให้มายังไม่ได้แบบจูนอะไรเลยมันดิฟแบบดิฟ70 ค้าก็โอ้มาก่อนแม่งตอนนี้กูรู้สึกเหมือนกูอยู่ในการ์ตูนเรื่อง Initial D อ่ะ
อะไรไอ้นั่นนะได้รถเลยเหรอ ไอ้รถสีฟ้าที่ไอ้บุมบอกว่าติดถนนจัดอะมันโดดถนนจัดอะ รถสีฟ้าที่มันติดเป็นแบบ ที่มันแข่งสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้อะที่มันเป็นนิสสันอันคันหนึ่งอะ อินเดีย Hey, hey, day trippers and thrill seekers. Welcome to my day trip. Today we're blessed with a special guest. Please welcome Tamaguchi Keiko-san, whom you may know as one of the faces of Yuji's Auto channel. แล้วเดี๋ยวไปทำอันนี้ด้วย Thank you, May. แบบไอ้ Really ที่เมื่อวานเรา looking ยัง forward to ทำไม่ this เสร็จ one. จริงๆมัน By the โค way, ตรใหญ่ everyone, เดี๋ยว spoiler. รอดิ We are going on the Nanadaru Kokakyo. อะไร ลืมกดสคริปต์ Prepare to be thrilled. ฮะอะไรมันมีกดสคริปต์ด้วยเหรอ ลืมกดสคริปต์ในเรื่อง อ๋อมันมีสคริปต์เนื้อเรื่องด้วยเหรอพี่ มันมีออกมาลืมกดสคริปต์ในเรื่องไม่ใช่ What the fuck กูคิดว่ามันไม่มีมาตลอดเลยแค่ไม่ไง ความสามารถไอ้ถ้าเราเคยเล่นมาเนี่ยเราสามารถสกิปเรื่องไปนี้ได้เลย เป้ฝากกู มาพบกับเรากับเจอกับตอนนี้ คิดว่ามันไม่เป็นสคริปต์กูกับไอ้บุ๋มก็นั่งเล่นแบบทั้งสตอรี่ทั้งอะไรมา โอ้ my god เฮ้ยบุ๋มรถไหลวะน่ะ รถหาในหลังเอาไปหาตามป่าพวกนี้ ใช่เหรอ ฮะ What the เดิน hell ไปแล้ว แม่งรถเหมือนเอเลี่ยนเลย รถโคตรแก่ แต่จริงๆนี่นะพี่ตั้งไว้ว่าเพื่อนสามารถเข้าเจอกูได้เลยนะ แต่แบบผมไม่เห็นอะดิพี่ผมไม่เห็นในเนี้ย มันไม่เห็นว่ะ ไม่ได้ต้องตัวผ่านนั้นบอกก่อน ปกติอย่างซับเลก้ามันจะมีUI จอยอยู่ในเกมเลยแม่งเอ็กซ์บอกแต่ได้โปรดทำเถอะไอ้กูขี้เกียจจอยนอกเกม โอเคสกิปเราแล้วเข้าไปคือแข่งเลยนะ ก็แค่ มาดูกันว่าจะทันเปล่า1 นาที40 วิอ่ะโคตรซิงอ่ะ ประสบการณ์โชคชนผมนะพี่จริงๆกูไม่ได้เป็นคนผ่านเองด้วยทำไปกูให้บุมผ่านให้เลยโคตรยาก อืดอ่ะ ใช่พี่ I'm thinking we should race, shouldn't we? Oh, you read my แต่เช้า mind. แล้วบอกว่า I saw you trying to วั cut น through นี้ the day กูยัง trip ไม่ได้ back. ขึ้นเก So มเลย yeah, กิน let's จับโฟ race. ซ่าด้วยทำอะไรนี่ อันนี้อ่ะ Game on then. I set a marker along this route. It's a fast run. ขับตรงไปก็จะเข้าใจก่อน I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Green, Keiko. See you in the finish. ไอ้เหี้ยคุณนึกว่ามันถ่ายได้แม่งละไงไม่ได้ต้องเช็คไฟด้วย ไม่ได้แล้วตอนนั้นงานที่ไม่หมดเลยทำไมรถกูมันแรงจังวะ ก็คงเร็วใช่หรอ Oh, Jodonohama Beach. I need to fit this into a day trip. ไม่รถมันขับไปเรื่อยๆด้วยทั้งที่รถชนเข้ากัน No, not my car, May. รถ That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. ก็คงแบบต้อง Or Jordy's car? รีบ Oh, no, you'll do no such thing. Those micro scratches ไอ้ would ที่ keep me up at ต้น night. นั้นอะไรฮะไอ้แต่บอด ก็เดี๋ยวต้องไปเปิดแล้วนี่ด้วยตัวโควิดเป็นตัวใช่ไหมตัวโควิดคันนี้มีรถพิเศษด้วยหลายตัวแล้วเติม ฮะตัวไหนอ่ะ คันนี้ที่เราขับมันมีรถต้นในตัวแล้ว ยังไงไม่เข้าใจแบบ เป็นรถ มี ตัว รถ รถ อยู่ในตัว ก็คืออย่างใช่อย่างเช่นตรงเนี้ยไอ้ Ready to ตัววาง blast วาง those ก้อนอยู่ engines. ในอากิ Tunnel ระ coming up. ใช่เหรอ มันมีคนพูดว่าจะวางก้อนอยู่ในอากิระแล้วกูยังไม่ได้ลอง ไอ้กีฬาที่มันแจกเนี่ย ไม่อากิระคืออากิระหายอยู่ หลอกว่ะแจกให้เด็ก เฮ้ย เลยให้ ผ พี่ มเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย Finish coming up. Right at the end of the tunnel. Push it. กี่แรงผมบอกว่ากูขับกับบอดไม้ค่อนข้างจะโชคชน ไม่จริง I'll มัน remember มี this คน day ดำอ for ยู่ a long ในใต้กระ time. โปรงรถอะ Thank you.
แม่งต้องบอกว่าล้ออะมันมีคนดำแบบเป็น Hey, มาซ่อมมา with your ล้อ day สีดำมันเลย trips, วิ่งเร็ว you เว้ย will never But work a I'm day in not your on จะ life. มีแซตีอะ I loved Hmm. every second. Well, then I guess Get we're all back in to agreement. work, That man. was a great day trip. Where to for the next one, May? ไม่ได้2 ดาวว่า ทำไมได้2 ดาวอะ ต้อง ห มาได้ ก ของ วิ เราอะ อีกมัน1 นาที 40อะอันนี้1 นาที 46ไม่เห็นที่ เอ่อโอเคต้องกดรีไม่ได้หรอก็ต้องออกเข้าไป ถ้าเกิดเล่นคนเดียวมันรีได้นะพี่ เล่นคนเดียวมันรีได้ แต่คนเออ อันนี้ต้องกดจอหน่อยกดจอแบบนี้นะเล่นแต่ปุ๊บถ้าเวลาไม่ได้ปุ๊บเรากดรีเลยแต่เล่นแบบพี่เห็นว่ามันเข้าตอน1 นาที 22นะ28นะ แหมมันอันนี้ไม่เคยเจอ แต่ไม่ได้ด้วยนะรถมันอะ เอาไปเหรอ แหมไอ้อากิระอยากเห็นจังเลยแบบมันถ้าเกิดมันเดวันสั้นอยู่ในอากิระจริงๆนะแย่มาดูกันว่าอากิระแดกเดวันกูเข้าไปหรือไม่เราต้องโชว์คนนี้เสกอากิระ ไม่ดับหรอกโรเตอร์ได้ยินปะ เต้นเหรอ ไม่ดับเต้นไม่ดับปะ เนี่ยไม่เห็นเลยพี่ไหนครับเขาบอกว่าคนนี้เสกอยู่ในอากิระวันเดวันอยู่ในอากิระมี อยู่ในนั่นน่ะอยู่ในมาสเตอร์เหรอใช่ปะ อยู่ในมาสเตอร์อะไร อากิระ อยู่ในมาสเตอร์คาร์คาร์มาสเตอร์เพราะว่ามันจะเป็น มาสเตอร์ มันจะเป็นรูปขึ้นเลยใช่ไหมเป็นจะเป็นรูปรถแล้วก็เป็นกล่องอยู่ข้างหลังนะแล้วไม่ใจว่ามันอยู่คันไหนแต่เขาบอกว่ามันอยู่แต่กูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อถือเขาเพราะมันไม่มีใครบอกในกลุ่มยังไม่มีใครพูดเลยในกลุ่มฟอร์ซ่าไทยแลนด์อ่ะ จี๊บนี่ไงกูซื้ออากิระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่กูนึกว่าแบบแม่งอยู่ในอากิระจริง อากิระไอแต่นั้น ใช่กูซื้ออากิระไอมาอากิระไอไม่มีดิไอ้เหี้ยมีก็เหี้ยแล้วพี่ มาดูหนังเกิดเวิร์นเพิ่มมาดูหนัง อะไรกูรวยไหมรวยไม่ไหวแล้วแม่ง ดูหนังกัน ให้กูทำอะไร ทำไมเตอร์ดูบูมว่าแต่ฟ็อก อ๋อแป๊บนึงผมแค่ผิดจอ อากิระ มา มาสเตอร์คาร์เตอร์ คามาสเตอร์อันไหนวะ คาร์มาสเตอร์ที่อัพเลเวลอ่ะที่อัพคาร์กด ESC ขึ้นมาเตอร์แล้วก็ไปช่องคาร์ คามาสเตอรี่ คาร์มาสเตอรี่อ่ะไม่มีว่ะทำไมมีซูเปอร์บิงอ่ะน่าจะมันจะอยู่ตรงขวาบนนะเตอร์ขวาบนของไอเนี้ยมันจะเป็นรูปรถแล้วก็รูปของฝันเลยเว้ยถ้ามี อ๋อมึงอยากให้กูซื้อคอนเนเซ็กทุกคันใช่ไหมแต่ ไม่ดูดิโก้ไม่มีพี่ดูแล้วเจสโก้ไม่มี ก็ไม่มี เจสโก้ไม่มีหรือมีว่ามันขายยาเดินหนึ่งแต่ถ้าไม่เป็นเจสโก้ไม่มีนะก็เจสโก้อัพหมดแล้วนะ มันมีอากิระ2 ตัวอากิระ RS ครับอันนี้ ไม่ว่าเดี๋ยวมัน
แอร์เมื่อกี้เฮเตอร์ ไม่พี่เล่นเคยไปก่อนก็ได้อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยดูทีหลังกูขี้เกียจ อะไรอ๋อไอ เล่นเค มาตาลี ยเล่นเค คาย ร์ เล่น นะ เคยเล่นเคยไปก่อน โอเคเป็นไง เล่นให้หมดอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทำไอ้อันนี้เมื่อวานที่เรายังทำไม่เสร็จเพราะว่าผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ได้รถเลยเหรอ ใช่ผมทำยูผมทำแม่เควสยูจิอันนี้ที่มันเป็นแบบที่มันต้องดิฟรถอ่ะให้ถึง200,000นะพี่ไอ้เหี้ยเวลเสร็จไปละดิฟรถเป็นรถหนักๆอ่ะ ไอดิฟรถถึง200,000อันนั้นเตอร์กูไม่ได้ดิฟนะรู้ไหม ไม่ได้ดิฟแล้วทำไม พี่ไม่ได้ดิฟเพิ่งเห็นในตัวโรถที่มันสามารถชนได้ไหมกูดิฟแล้วกูชนทุกอันเลยอ่ะแล้วแม่งขึ้นแบบทวีคูณเลยอ่ะ ใช่ป่ะพี่ผมดิฟเอาอะ พอดิฟแบบในไลฟ์คาร์อะไรรู้ไหมพอดิฟแบบมันขึ้นแค่9โลน้อยจังวะแต่กูไปเสยพวกนั้นหมดอ่ะแม่งขึ้นเป็นหมื่นเลยเว้ยแล้วมันคูณตู้มเลยคูณ yeah, 9 let's race. แต่แล้วทำเสร็จยังอ่ะแล้วทำเสร็จยัง แต่ละได้ประมาณ400,000จะไม่ได้คอนเทนต์ พี่แซนเยอะๆหน่อย Game on then. Set a marker along this road. It's a fast run. ดิฟไปเรื่อยๆแบบไม่สนใจแต่สอ I บ don't เลย want to นะ see anyone แล้ว hold ก็ back. Day แล้ว trip's ก็ที่มัน over. คูณ Green, Keiko. See you at the finish. ตัวตื่นสเต็ก9กว่าเนี่ยไอ้พวกรั้วมันจะติดกว่าเลยเทียบเลย เนี่ยไม่หรือว่าคุณได้นะผมคุณได้แค่ไหนผมไม่ได้ติดเลย Oh, Joldonohama Beach. I need to fit this into a day trip. ตอนนี้มี Maybe โอกา we สได้ could มา take the cars on the โค sand. ตรปากกันเยอะอยู่เลยปากกันเองกัน No, not my car, May. That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jordy's car? I won't. No, you'll do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. ยิงไปตรงนี้แอนยิงไปแล้วครับ Get ready to blast those engines. Tunnel coming up. Yeeja. Music to my ears. วิ่งหนึ่งเดี๋ยวเอาไปทัน ดีได้หวัง สอง ว่า ดาวอ่ะ ดีไม่ได้ด้วยก็มองอย่างเดียว Finish coming up. I'll remember this day for a long time. แต่รถนี้มันจะช่วยปะไม่ช่วยดิมัน Can't ดูโบรา believe ณ this is my actual job. Hey, with your day trips, you will What's going never on? work a day in your life. I loved every second. Well, then I guess we're all in agreement. That was a great day trip. Where to for the next one, May? ทำยังไงให้มันผ่านวะ ทำใจกระโถกมาไหวรถไม่แรงรถก็แดงไม่แรงได้ไงทั้งปัดทั้งพื้นไม่ได้เล่นเกมอื่นมา2-3 วันละเป็นวันยาวันไม่ต้องสนละเจอเป็นโอ้ลืมผมลงอย่าลืมแยกร้องเพลงทำไมล่ะลิขสิทธิ์แดง We should race, shouldn't we? Oh, you read my mind. I saw you trying to cut through the day trip pack, so yeah, let's race.
ต้องไปโดนถ่ายไป อะไร แล้ว วะ Game on then. I've set a marker Yeah, along this road. I said It's a don't fast run. แล้วรถบอดมาจาก I ไหน don't วะ want to เนี่ย see anyone holding back. Day trip's เฮ้ย over. วิธีถามไง Agree, Keiko. See you at the ถ้า finish. เป็นแบบเป็นที่อย่างนั้นนะที่ฝังเป็น จนเรียบอีก เฮ้ยวัดไหนบอกจะวัดจะ Oh, Jodorahama Beach. I need to fit this into a day trip. Maybe we could take the cars on the sand. ไอ้ผมทำไมรถมึงเร็วจังมึงเล่นมึงเล่นหันแล้ว That sand on this ก็ bodywork, กระพง I'll go for a buggy. เธอ Or ไม่ต้องไปเชื่อมไอ้ตามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ I won't know. Keep You'll it- do no don't such let me thing. cut Those it off. micro scratches would keep me up at night. เชื่อมาในตัวรถอ่ะพี่เคยคิดอย่างนั้นแล้วมันก็ลงโค้งลงดูกัน ร แล้ว ถไม่แก่เบรกไม่5 กิโลต่อชั่วโมง ไอ้รถคันนี้มันมีรถรับอยู่ข้างใน เนี่ยมึงก็บอกกูไปเนี่ยกูไม่เชื่อ You ready to blast those จริง engines? จริง Tunnel นี่คัน coming นี้ up. มีจริงเตอร์คันนี้มีไม่โม้ยอ่ะเด็กโม้ย music to ไม่ my เชื่อ ears. ในราคาโอ้เป็นเกย์นะพี่โอ้เป็นเกย์นะพี่ กูให้มึงลงเลยไม่ใช่ เฮ้ยกูไม่โอมพี่โอ้ยมึงก็มีแต่แหม Finish coming up. กูไม่โอ Right ม at the พี่ end โอ้ of the tunnel. แหม Push it. โมเป็นเกย์เนี่ยเกย์จริงเฉยเนี่ย โอ้ยอ่ะกันเลยจริง เกย์เนี่ยไม่ทันหรอกต้องนะ กล้าหรอ ทันหน่อยไม่ทันนะ I'll Hello. remember this day for a long ไม่ time. รู้ Thank ไม่ you. รู้ลืมดูเวลา Can't believe this is my actual job. Hey, with your day ไอ้ trips, ของพี่เท่าที่ you ดูอะ will เมื่อกี้มัน never จะไม่ work ทั a น day in your life. I loved every second. Well, then I guess we're all in agreement. That was a great อันนี้ day มีจ trip. ริงเตอร์แถมเป็น Let's รถ see ดี for the ด้วย next one, May. ไม่เชื่อโมพี่แย่ ไอ้โม้โอ้โหสองวิ มอสมโชกบอาชา ไอ้เฮียนี่ขี้โมสมสู่ ไอ้ อา โม้ ชาร ถนี้โม้จริง แฮนโมสมสู่อาชาฉายามันก็ฉายาใหม่แล้วพี่ Okay, X. กูเรียกมันว่า What แฮ do น you โม want ส to ม do สู่อาชาไป next? เรื่อยๆในหลักฐานโม ไม่โม้จริงๆมึงไปเสิร์ชดูมันมีจริง ไม่เชื่อโม ๆลองกูพูดความจริงไม่เชื่อไอ้เหี้ยนี่ โมเอาแสดงว่ารอบก่อนโอเครอบนี้มึงพูดความจริงแต่รอบก่อนไม่พูดความจริงอันนี้แค่หลอกให้กูซื้ออากิระดิ รอบก่อนกูก็เชื่ออะไรอ่ะกูก็โดน แล้วก็มึงบอกโม ไอ้รอบก่อนกูเห็นเขาพูดมากูเชื่อคนง่ายแล้วติ แบบโม ไม่งั้นกูไม่โดน พี่ เฟ เต้ ซจอยมาหรอก พี่เต้น้อยกว่าพี่แฮนโม ฮะ พี่เต้มงคลกิจน้อยกว่าพี่แฮนพี่เต้มงคลกิจ0พี่แฮน1 ฮะ เรื่องครับ อันนี้คืออะไรไม่เข้าใจ มันเนี่ยพี่มันมีเต้โมสมสู่อาชัยพี่อันนี้แฮนโมสมสู่อาชัย อ๋อไอ้เหี้ยอันที่แล้วกูไม่โม้แค่กูไม่ได้ทดลองมาอันนี้กูไม่โม้ กูเป็นหนูรอยาเลยเดี๋ยวรอบก่อนนะ อันนี้ทดลองแล้วมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยอันนี้มีคลิปหลักฐานด้วยอันนี้ไม่โม้ I'm thinking we should race, shouldn't we? Oh, you read my mind. I saw you trying to cut through the day trip pack, so yeah, let's race. รู้หรือไม่ เอาไปดูกันรู้ว่ามันชนอีกเหรอ Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. มากันเอง I don't want to see anyone holding ไม่ได้ back. ยังไง Day วะ trip's over. Agree, Keiko. See you at the finish. ไอ้เหี้ยบอกเป็นไรโยนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ยมองมาแม่ง ไม่เกิดการท ไปไกลๆโอ้ ำโอ้แล้วมันอย่างช้าเรื่องมันโคตรกาด มึงไม่อยากจะทำอย่างนี้ทำไงให้ผ่านไป ทำแบบตอนรอบไปยิง ทางลัด รับไม่ได้ เฮ้ยแบบเช็คไฟจำได้ไหมตอนนั้นเราเรียกเช็คไฟแล้วเราก็เรียกทางลัดครับผม
ได้เช็คไฟแรกอีกเช็คไฟที่เหลือก็ได้กว่าจะมาก็อีกหลายร้อยเลย I need to fit this into a day trip. หลายร้อยเมตร Maybe we can take the cars รั on ด the เม same. ฆเลยแต่ทีนี้รัดไม่ค่อยได้เลย Not my car, May. ไม่ได้ That sand on this bodywork? I'll go for a buggy. Or Jordy's car? I won't know you do no such thing. Those micro scratches would keep me up at night. รถหมุนไม่ได้ครับไม่ได้รอได้ตรงนี้ถ้าเกิดกูตามไม่ได้แสดงว่ามันไม่ทันเลยที่20 ปีครับไม่ทันเขียนหน้าออกไม่ทัน ไม่ทัน เฮ้ยอีก1 วิไอ้เกี้ยไม่ทันสัตว์1 วิYou ready to blast those ไม่ทันว่า engines? ตัวประเด็น Tunnel ขนาด coming นั้น up. โอแปร Yeah. Music to my ears. I'll remember this day for a long time. วิ่ง Thank เสี่ยว you. วิ่งมาดูกันเสี่ยววิ่ง Can't ก็ believe ไม่ this ให้ is อ่ะ an actual job. ถ้ามันไม่ให้เราที่เพราะมันขึ้น Hey, 2 with your เลย day trips, 2 chapter you will เลย never work a day in your ไม่ life. ทันหรอก I loved every โอ้ second. เล่น Well, นาน I guess มาก we're all in ไม่ agreement. เล่น That was a great day trip. Where to for the next one, May? ปวดขาใช่ไหมเนี่ยทำไมเขาไม่อ่านมันขึ้น99 บวกไปแค่คืออะไรวะ ฮะเข้าคลาสรถไง อ๋อไม่ใช่ของโบมนี่หว่าไม่ใช่ของพี่หาน99 บวกไอ้แฮร์บูมมีรถ99 บวกคันเลยหรอ นะ กด ESC แล้วมันขึ้น99 บวกอ่ะ เรซีเรื่องขึ้นมาชน ตรงขาอ๋อไม่แบตเตอรี่99 บวกมึงเอาไปเอามาจากไหนวะนะ อันไหน มันคาแบตเตอรี่อ่ะคาแบตเตอรี่ อ๋อ คาแบ เขา ตเตอ ไม่ รี่ ไม่เคยใช้เลยอ่ะ ไม่เคยใช้นิดเดียวใช้น้อยมากแทบไม่อัพเลย มันต้องยิงกันเหมือนทุกคนบอกว่าเขาจะดิน สะสม คาแบตเตอรี่99 บวกเนี่ยนะเว้ย ดิตอนแรกกูมี320มั้งแล้วตอนนี้ก็คือผ่านนิดนึงเหลือ ว้าว เฮ้ยมันหาคิวเตอร์ชั่วโมงได้300 กว่าแล้ว จริงเหรอ มันมีไอ้ด่านบาง20 วิมันได้ทีละ10อ่ะ พี่อย่างนั้นผมไปฟาร์มแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันพี่เล่นกันเลย เอาไม่ได้พูดเลย เอาฟาร์มแบตเตอรี่ไงพี่อยากฟาร์มบ้างไหนแมปไหนพี่เล่นเสร็จพอดีชั่วโมงหนึ่งผมกลับมาฟาร์มแบตเตอรี่กัน มันไม่ได้อยู่ในไม่ได้หาในนี้นะในนี้ใน YouTube อ่ะมันมีเป็นคลิปให้เลย ใน YouTube ของคนไทยเขาสอนอยู่ในช่องคุณสา I'm thinking. จะชื่ออะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อย Oh, you read my mind. I saw you Right, trying yeah. to cut through the day Oh, trip pack. oh, man, So, now yeah, keep- let's race. เขาเปิดคลิปมาพูดว่าแล้วผมจะมาสอนวิธีการทำมัสเตอรี่10 มัสเตอรี่ภายในเวลา24 วิอ่ะ Game on then. I've set a marker เร็ along ว this ไม่ road. ภายในเวลา It's a 20 วิ fast เร็วกว่า one. เดิมแบบหลายเท่าเลยครับตอนที่เป็น I don't want to 10 วิ see อ่ะ anyone holding back. Open. Day trip's over. Agree, Keiko. See you at the ต้องไง finish. ต้องปัญหาแล้วแบบภาษาอีดิชั่นแต่ว่าไม่ ไม่ต้องรถโง่ๆเลยมาเยอะกูแผลโค้งเลยครับเขาตื่น แหกเขาผมได้ไงพี่ มึงต้องไปซื้อไอ้นั่นแหละไอ้ตัวมิตซูบิชิมิตซูก็ยังไม่ได้มิตซูน่าจะมิตซูแหละมิตซูอีโวอ่ะมิตซูแล้ววะมิตซูแล้วมิตซูตัวอย่างแก่บ้านไอ้เหี้ยแม่งข้าม เกินมันเรียก บ้านที่มีต้นไม้อยู่ตึกกำแพงบ้านอีกแล้ว
blast those engines. Tunnel coming up. โอ้โห Music to my ears. เอาอย่างวะ Finish coming up. Right at the end of the tunnel. Push it. แน่นอนรอบนี้ I'll remember this day for a long time. ถามวิ Thank แอ you. น I can't believe this is my actual job. Hey, with your day trips, you will never You work better a work day it in out, your man. life. I loved every second. Well, then I guess we're all in agreement. That was a great day trip. Where'd see for the next one, May? เท่าไหร่วะโอ้2 วิไปนอนละจะ4-5 ทุ่มอะพรุ่งนี้ไปเรียน เลย พรุ่งนี้ไปเรียนไปนอนละ4 ทุ่ม โอเคอ่า ย้ำเซ็งอ่ะไม่ผ่านนี้ Welcome back, X. แต่ปัญหากูขี้โม้กูซื้อโชว์เลยเรื่องโชว์ไรนี่แหละเอ่อมันชื่ออะไรวะมันชื่อไอ้รถของเมื่อกี้มันชื่อรุ่นอะไรวะนี่ผมโมเดลซูเปอร์คาร์อันนี้แหละแพงเพื่อนชื่ออะไรนั่นมันต้องมีที่อะไรเนี่ยลินดี้บางอาวุธ ใช่ผมเตะมันจริงวะเล่นไม่เชื่อมาเล่นอยู่นี่มันจะดีอยู่ในนี้เกิดอะไรเจอหนึ่งสตอรี่ผมไม่ใช่คำนี้ไอ้ดิ้งไงชั้นไหนวะตัวเล่นแล้วไปที่เบอร์ว่าแต่งนั่นไหนหรอตัวแม่เล็กๆเลยที่ตัวอย่างเงี้ยที่พี่กลัวแล้วเป็นคุณของพี่เปาลองผมอ๋อไอตัวปี 2000เนาะคิดว่าปี 2002มาเพราะตัวนี้เลยนี่หมดเออ
อะไร C8 แล้วนะ Zero to C8 ช่วยมาแล้วกันไปก่อนแล้วเป็นเพิ่มแล้วก็เป็นเพิ่มอ้าวไม่ใช่นี่หว่าเหรอเอาเฟอร์นี่เหรอเฟอร์ไปไหนวะถ้าเหมือนวิธีดูมันเอาเฟอร์ห้าเป็นตัวปกติเป็นมาถึงที่เอาหนังส่งลิงก์ให้เติมดูแลนเติมไปดูเองเอาคีย์เวิร์ดวันนี้อ่ะดูไปเลยอันนี้นั่นก็เป็นเท่าไหร่วะอันเหลือทุ่มหนึ่งเติมรถเท่าไหร่บัส S1ก็ไปไป R ก็พอแล้วไม่ต้องไป X เยอะเกินไปไม่คือนัดกันเลยที่ผมแต่งไม่ก็ไม่รู้ทั้งที่ไม่ได้ช่วยเลยเลยนั้น
I'm thinking we should race, shouldn't we? Oh, you read my mind. I saw you trying to cut through the day trip pack, so yeah, let's race. Game on then. I've set a marker along this road. It's a fast run. I don't want to see anyone holding back. Day trip's over. Agreed, Keiko. See you at the finish. Blast those engines. Tunnel coming up. Yeeja. Music to my ears. Finish coming up. Right at the end of the tunnel. Push it. I'll remember this day for a long time. Thank อ you. ยู่ๆก็ผ่าน I can't believe this is my actual job. Hey, with your day trips, I you will know. never work a day in your life. I loved every second. Well, then I guess we're all in agreement. That was a great day trip. Let's see for the next one, May. A little representation of the amazing shrines here with the purple stamp. Good job. Luckily for you, this warehouse by Tokyo City Docks is up for sale. This one means a lot to me. My day trip buddy. Hope you enjoyed them. Now, go check your journal. Amazing. Well, you showed us all how it's done. That's for sure.
That purchase is a bold statement. Not many people wake up and buy a hanger. ผมก็อยู่บ้านหลังนี้เดียวโซโก Welcome back, X. พูดถึงอันไทยกับวิชั่นสองอันนี้หาอยู่นี่ว่าเชิงเป็นโรงรถนอกของบ้าน ไฟชั่นนี่ก็ต้องเหมือนในเกมอันนี้อะไรฮะ
โอเคไม่นอนต้นไม้นอนแปลกแปลกบอกนะไม่บอกว่าเป็นโอ้ยไม่รู้ว่า
เฮ้ยโอ้ว่าจะมีบ้านแถวนี้ขายบ้าง
เ
City. You clearly do.
เนี่ย เยอะ Tango, you got all the mascots in this region.ไม่ต่อ